Você tem que ir onde assim? Eu sei. Você tem que ir onde assim? Eu sei. Tem que ir onde assim? Say thank you. Thank you. Aunt Jessie. You want to say thank you, Enzo? No, I'm driving this motorcycle. You better say thank you, or I'm sending those back to her. Yeah. No, thank you. To who? To Aunt Jessie.